Hello guys, welcome to my YouTube channel. Pini nangtum pen puthot chingki thulong apot neli ning arong parpiklo. Lasi pini neli labangso video keselam lake ison sonni chethan damji aphansi neli keso ke-un-e aphuthak. Lasi nelitum arong athak chot patumi longhong idon hem thatlo. Lapen rong asor tame alangtum along kechoji aphan chonamdunlo. Labangso longhong a-ok chonamdun pen cholo. Lapen kecho pen ajok alangtum kopiloma kacheplang ke alangtum apok so lapen aning vangretlo. Lasi patumi nerlo chitim apor gari hum nerkep sose Borla Pheng asor keso kechepon Civil Hospital along. Lasi lapuson keso si jongsi phul kepho pulo tangte lake ingjinso meme. La apotsi ilitum korte ingjir lapen bangso video kelang bangphutin tame ilitum jasemet kachiri nangji. Ok kemadu ta ker-i abang ave. Ok kemadu tame kechoji ning hangsi. Puvoiphit setame longhong ok kecho abang chiri nang lonang. Patumi neli mek hini pensi alangtum keso along neli thekdun longlo. Lasi patumi alangtum one day football tournament ta alangtum bilo. Setame labangso amo setame ingsamrilo. Athe bang thomkep sose keso. Lasi Civil Hospital along alangtum si chelangbomlo. Lapen haladak Civil Hospital along ke-i kesang kedo athai apalong mate abed chetangdet set mate chetangdetlo. Amatsi neliphan neli jirpo si birta nangthanlo. Ladak keso chelang ahut paleng dorde kecho kejun ason dawai pipinne kedorde anta dak Umrangso constituency MAC sir Joysing Durong si pedordunlo puke neli arjulonglo. Lasi lason kacherapdun lapen lason kesung ahut kacherapdun arling kethe atum pulo tangte lake isi akemelo, akemeneilo. Lason pulo tangte alanglitum aphan ilitum setame ning arong nangji, ning arong pi nangji. Lapen neli tame jasemet neli hirjume pilo. Lason kesung kacherapdun ke akeme mate ning kangsamdun lapen ajoksi suri suri hirjume alangliphan pilo. Alangli aphrang anatthu kengkam kachijor ansose kapaphrang lapen ansose kethek kachini ansose alangli kai along alangli akemang kechok damji aphan neli ahin pen hirjume ahorjume neli pilo. Lasi korte ingjir atum longhong ok kecho pen chiri lonang. Athema pulo tangte monit ilitum apran ke mesen nangji apotsi labangso akeso pen kejok tiji aphan ilitum kecho abang ke chochedet lonang pusi neli nangtum aphan pachinilo. Athe menmen keso si 30 sose, bang thomkep sose si kachelangdun. Non alangtum sok kerot pen kaprek kaprek akam avarsai rong along mate methang hem along kachuri nangji. Lason ahut akesung alanglitum along kephodun ke jasemet ilitum tame arnam along jakong pidun lonang. Alangtum akeso akesung, alangtum kepho akesung ilitum arnam along pen tame jakong hang pidun lonang, keme thekji aphan. Lapen kethe keding atum setame alanglitum aphan kecherapdunji aphan neli ahin pen setame choningrilo. Athe alanglitum non kesung kepho kesung thektiklo. Arong pen mat penang ansi keso atum dokoklo. Lasi lason kesung ke kacherap nangji, kachitu nangji aporlo. Lasi ilitum kacherap chitudun lonang pusi neli ahin pen pini avideo la-ansi neli ingtonkokpo. Lasi jongsi labangso video nanglitum kelang pen ning samduk lapen nanglitum langmesen pulo tangte la neli channel abang subscribe ik tha lapen bell icon sitame ber-ik tha, lalote nanglitum neli video ketheklong chengji aphan nanglitum notification longpo. Lasi lapen ha share tame kuri tha puke neli pen aphan pachinilo. Lasi puthot next mate puthot kevang thuji video along le itum chetong thulonang. Lasi pini video.